everybody. My name is Marie Kondo. Call me KonMari. KonMari. Yes. I am a Japanese organizing consultant. I usually visit client home and give her one-to-one organizing lesson. まずはじめになんですけれども、私の普段のお客様の紹介からさせていただきます。So first of all, let me start how I usually work with my clients. So this is the first example. Yes. 彼女は20代の女性です。So she is the lady who lives in this room. She is in her 20s. ご覧いただいて分かるようにベッドの上、あれ右ベッドなんですね。でベッドの上にも床の下にも物が非常にたくさんあります。You already see in this picture that she has full of stuff from her bed. Actually, that's actually her bed, but you might not see it. And she also has a lot of stuff on the floor. で彼女曰くベッドルームって、倉庫みたいなものですよねっていうふうにおっしゃってました。And she first told me that, don't you think the bedroom is just like a storage? なので彼女はお仕事の後も全くリラックスできない状態でした。So when she comes home after work, she never ever feel relaxing in her room. But, however, after my lesson, Voila. it looks so neat and clean. Of course, nothing is on the floor. 私はこの仕事、今の片付けコンサルタントという仕事を10年以上続けています。So my job is to consult how to organize, and I've been doing this job for more than 10 years. Characteristics of my consultation is that my client never go back to the mess because they have been transformed to the organized person. Today, I'm going to tell you how to make your house in order in a way that will change your life forever. そのお話をさせていただく前に、じゃあどうして私がこの仕事をしているのか、どうして私のメソッドが生まれたのか、私の経歴からご紹介させていただきます。So before I start telling you what to do, let me tell you how I start my job, how I discovered this method. 私が片付けに興味を持ち始めたのは5歳の時からです。I was only 5 years old when I got very interested in how to organize things. その時から、母が読んでいた定期購読していた、オーガナイジング雑誌ですね、ホーム&ライフスタイルマガジンというのを非常に熟読している子供でした。So I was always picking up every single issue of the magazine that my mother was subscribing, and the magazine was about how to organize the house. 私が本格的に片付けを研究を始めたのが15歳の時です。So when I turned 15 years old, I started a serious consultation to how to organize things. きっかけは当時日本の中でベストセラーだった捨てる技術という本を読んで片付けの研究を始めました。There was a bestseller book in Japan titled "How to Technique to Get Rid of Things," and I read that book and I discovered the method. で片付けの研究って一体何をやっているのか、あまり聞いたことがないことと思うんですけれども、私は日本で刊行されている片付け本というのは一冊残らず全部読んでいます。So you would probably wonder how I started researching, organizing things. First, I started reading every single book published in Japan on organizing. あとは本当に毎日片付けを実践し続けました。And I also keep organizing things. I worked every single day organizing things. Today, my own room. Next day,
my brother's room. next day, my sister's room. Followed by the kitchen, living room, bathroom, my friend's room, my classroom of the school, and again return to my own room. こんな風に毎日片付けをし続けて私の青春時代をすべて使われました。So I spent most of my teenage years organizing things just like that. そしてこの片付けコンサルタントという仕事を始めたのは19歳の時からです。And I started organizing consultation business when I was 19. そして私の大学の卒業論文も片付けについて書きました。I also picked this topic in my thesis at college. そうですね。というわけで、So safe to assume that I am a crazy tidying fanatic 片付けの変態だと思っていただければバッチリです。So you were perfect to think that I'm a fanatic organizer at this point. Yes. というわけで、この私が編み出したKonMariメソッドという方法を今日は皆さんにお伝えいたします。So I'd like to present KonMari Method, which I discovered to everybody here today. 早速本題に入りますと、So let me start. KonMariメソッド1。So number 1 of KonMari Method. Tidy in one shot, as quickly and completely as possible. 片付けは一気に短期に完璧にという意味ですね。これは訳さなくて大丈夫なんですけれども、もし今皆さんが片付けということを考えたときに、片付けは毎日しなくてはいけないもの、片付けのスキルは少しずつつけていくものというふうに考えているのだとしたら、それは大きな間違いです。If you think you have to tidy around you every day, gradually, little by little, that's completely wrong. なぜなら、もしあなたが完璧に片付けられる人になりたいと思うのであれば、あなたの意識自体を丸ごと変えてしまうショックを与える必要があるからです。Because you need a shock that change your mind into tidying your thing. そのためにはある程度短期間に片付けを終わらせること。So you want to finish it in very short period of time. なのでまず一番初めに大事なのは片付けの期限を区切ることです。So the first important thing is to set the deadline of organizing. 例えば、1週間続けて丸7日間というふうに決めてしまってもいいですし、週末だけ使って3ヶ月で終わらせるというふうに決めても OK です。Of course, you can set the deadline in 1 week, assuming that you're going to do that every day, or you decide to do every weekend and set the deadline in 3 months. なので、まず1個目ですね。もし片付けというのは毎日やるべきことではありません。片付けは祭り、スペシャルイベントなんです。So don't think about tidying as everyday event. It's a special event, just like a festival. これが一番大事なこと。じゃあそんな風に一気に短期に片付けを始めるには終わらせるにはどうしたらいいのかということが次のKonMariメソッド2になります。So the number 2 item in KonMari Method is how you're going to do it. というわけでKonMariメソッド2。Sort by category, not by location. 片付けでやってしまいがちな間違い、それは場所別に片付けるということです。It's very common to make this mistake if you try to organize things in a specific location. つまり今日はクローゼットのこの一部分だけ片付けようだとか、今日はじゃあこのリビングルームのここだけ片付けよう、こんな風に片付けをしていてもあなたの片付けは一生終わりません。It never ends if you try to tidy up in just one portion of the closet or one portion of the living room. 正しい方法は物のカテゴリー別に一気に片付けていくということです。
the right way to do is to organize by category and do it quickly. つまりどういうことかというと、もしあなたがこれから洋服を片付けようというふうに思うときには、あなたのお家にあるすべての洋服を一箇所に集めて積み上げるという作業が必要です。Well, for example, if you decide to organize your clothes first, take out all the clothes in your house in one spot. Make a big pile of all the clothes you have in your house. じゃあもしあなたが本を片付けようというときには、家中にあるあなたの本をすべて出して一箇所に集めて同じように積み上げる。これ必ず本棚から出すというのがポイントです。So, just in the same way, if you decide to organize your books, take out all your books from your bookcase and pile them up in one location in the house. 大変そうですよね。どうしてこういうことが必要なのかというと、I know it looks hard. It's really messy. I'll tell you why you need to do this. こんな風に一箇所に物を集めてみることで、初めて自分が持っている物の総量というのを目で確かめることができるからです。If you bring out all your stuff, books, clothes in one location, you visually realize how much books, how much clothes, how many books you have. 普段私たちは実際に自分がどれだけのものを持っているのかというのを実は正確に把握してはいません。On a daily life, we rarely understand how much stuff we have around us. けれどもこんな風に一箇所に集めてみることで、そして自分が持っているものの量を初めて自分で体感してみること、この経験を経ることで自分にとって本当に必要なものと不必要なものを冷静に分けることができるんです。So it is a great opportunity if you bring out everything in one spot, realize how much stuff you have, how many books you have, so that you can decide which one you want to keep, which one you really need to keep, and which one you can get rid of. なんですね。ちょっと大変そうなんですけど、こんな風に一箇所に集める。じゃあこの状態からもうこの状態になったらですね、次にやることというのは、ここから自分にとって必要なものと不必要なものを分けていく段階になるんですが、その方法、基準というのが私の方法はちょっと変わっています。So from this point, the next step you have to take is to sort them, or separate them between the things you need and things you don't. And the criteria of this method, the criteria I recommend in my method is a little bit unique. それがKonMari Method 3。That's number 3 of KonMari Method. Selection Criterion. Does it spark joy? ときめき、spark joy です。So, does it spark joy? This is the key word. すごくこの会場に不思議な空気が流れているのを私すぐ感じます。I know I definitely feel weird air in this room right now. Don't worry. I used the reaction of the audience. So this is a really common reaction in my seminar. 感じています。ただこの時に一番大事なのは、今ときめきっていう言葉を聞いてすごく不思議だなって思われた方非常に多いと思うのですが、この時に一番大事なのは、自分にとって本当にそのものが本当に自分にとって幸せにしてくれるもの、自分持っていて自分がポジティブな気持ちになれるものを選びましょうということなんです。So what I mean by saying spark joy, I can explain exactly what it is. So if you look at one thing, you should question yourself if that thing makes you happy. Does it make you impressed? 普通片付けというとやってしまいがちなのは、つい捨てるものを選んでしまいがちです。けれども本当の片付けで必要なのは捨てるものではなく残すもの、自分がこれから一緒に生きていきたいものを選ぶという視点が大事なんです。Many people always think first which one to get rid of, but it is much more important to think which one to keep, which one you want to keep and live together from now on.
じゃあそのときめくものを選ぶポイントというのをこれから実際にお伝えします。 So I will tell you how to make a decision. ポイントは必ずそのものを触ること。 So point number 1, make sure you touch it. 一つ一つ手の上に乗せることが非常に大事です。 Take every single item you can think of on your hand. でそのものを触った時の自分の体の感覚というのを感じてみてください。 And imagine how your body reacts to that moment. How you feel when you touch the item. 実際にときめくものを触った時というのは体がどういうふうに反応するのかというと、スパークジョイ。 So spark joy. This is the reaction from your body, the reaction you feel from your body when you touch the item you should keep. こんなふうにキュン Just like that. というふうに自分の体のすべての細胞がちょっとずつ上に行く感じがするんです。 So if you feel every single part of your body faces up when you touch the item, that's the right feeling. 逆にときめかないものを触った時というのはどんな感じがするのかというと、 So on the other hand, if the item doesn't give you any inspiration, for example, this one, ズン you started feeling down. 自分の体のすべての細胞が少しずつ下がる感じというのがするんです。 Whole body started feeling down. これ皆さん不思議な目で皆さん見ていらっしゃいますけれども、これは今皆さんが思っている以上にこの方法で実際にやってみると、皆さんが思っている以上に体の反応というのは違いがあります。 I know you are skeptical, but if you really try to do this, you realize how your body really reacts. これはぜひ皆さん今日お家に帰ったら絶対やってみていただければと思います。 Definitely after this seminar, when you go home tonight, try part of it. 私の方法、KonMariメソッドの基本的な3つの方法ですね。一気に短期に完璧にやっていくということ。そして2つ目が物別に集めて一気にやっていくということ。そして3つ目がときめくものを選ぶということ。これが今日私がお伝えした基本の3つのメソッドです。 So let me go over my 3 basic methods. Do it quickly, in short amount of time, and sort by category, and find the item if the item sparks joy. あとの詳しい方法は私のこちらのライフチェンジングマジックオブザタイディングアップに書いてあります。So this is my book, and if you need to know more about it, if you would like to know more about it, please pick up this book. ただこれもちろん皆さんに読んでいただきたいんですけど、じゃあこれからお家に帰ってすぐにやりたいという方のために一つだけおまけでもう一個メソッドをお伝えします。 So I definitely want every one of you to read my book, but I will give you one more technique. それが片付けの正しい順番です。 So this is the right order of organizing. 実は片付けには正しい順番というのがありまして、それがこちら。一番初めにお洋服、次に本、次に書類、そして小物類に最後に思い出品、この順番です。 There's definitely the right order when you organize stuff, and this is how it goes. Start from clothes, books, document, miscellaneous items, then mementos. この片付けの順番を絶対に間違えないこと。Make sure you follow this order. 片付けってよくやってしまいがちなんですけれども、どうしても写真が捨てられないんですとか、お母さんからもらったこれが捨てられないんですっていうふうにして片付けが止まってしまうと思うんですが、それやると一生あなたの片付けは終わりません。 It often happens when you are going through old photos, old mementos, the items you were given from my mother. It always stops you from organizing. けれどもこの順番で片付けをしていくことによって、あなたのときめくものを選ぶ感覚というのはどんどん研ぎ澄まされていきます。 That's why I definitely recommend you this order, because this order gives you the sense of spark joy feeling
you definitely learn that feeling with your body. なのでこの順番でやっていくことによってサクサク片付けが進んで最後の思い出品にたどり着く頃にもちゃんと自分にとって本当に必要なものが選べるようになっていく。So in this order, while you start with clothes, your body and your mind get trained with spark joy feeling, and by the time you reach to mementos, you're already good at how to do. You already know how to go through mementos. なのでこの順番も守ってぜひ今日お家に帰ったら皆さんも実行していただければと思います。I'd like you to try my method with this order, hopefully tonight. This KonMari method always works. I hope you would really try. というわけでここからですね私の今基本的な片付けのメソッドをお伝えしたのでここからは Q&A タイムということで会場の皆さんからのご質問をどんどん受け付ける時間にしていきたいと思っております。So I explained all my method to you right now, by now. So I would like to open the floor for Q&A session. これ司会者の方。Should we sit? Yeah. じゃあ座って So there's two mics. There's one mic over there, and there's one mic over there. If you'd like to line up, I'll get it started, just because I'm right here. So I wanted to know, how do you deal with somebody who has a child, like a one-year-old child, and there's toys everywhere? 例えば、お子さんがいる家庭のクライアントさんなんか、例えばお子さんがいるともうおもちゃが散らかり放題っていうケースがあると思うんですけど、そういう時にはどういうふうにアドバイスされるんでしょうか。もう全然簡単ですね。お子さんの場合は、そのお子さん自身が、大体3歳以上か以下かっていうので対応法がちょっと変わってきます。Well, this is not difficult. It depends on the child's age, but I have two different methods depending on the child age. The borderline is about 3 years old. で大体3歳以下のお子様の場合にはもうほとんどの場合はお母さんですねお母さんとかご両親ですねの判断で片付けをしてしまうことが非常に多いです。Because if the child is younger than 3 years old, most of the cases parents just organize their stuff. けれども3歳以上になっているのであればお片付けのしつけというのができるんですね。But if the child is over 3 years old, older than 3 years old, it's time to train them how to organize things, and they're capable of it. でこの時のポイントとしてはお子さんのお片付けのしつけをするときは必ずおもちゃの片付けではなくて洋服の畳み方から教えるというのがコツなんです。And the important thing at this point is, do not tell them to organize the toys. Tell them to organize the clothes. That's important. どうしてかというとお洋服の畳み方を教えることでいつも自分が身につけているものをきれいな状態に畳んでその収納場所に返すっていう習慣がつくからなんですね。意外とおもちゃのお片付けって難しいんですよ。Well, I'll tell you why. Because clothes is something you always put on every day. So if you learn how to fold the clothes that you always put on and put it back into the clothes at the right spot, that's the best way that they learn they need to organize and the importance of organizing things. なので、お洋服の畳み方から教えていくことというのが一つのポイントですね。So number one key is to teach them how to fold the clothes. Okay. Next question. So I understand your method in terms of getting yourself into a mindset where you only have to do this once, but I was curious how you deal with things that we acquire, either things that we acquire ourselves or things like gifts that come into the house. Do you do an inventory annually or do you just not let them come into the house? わかります。わかんないああいう順番とかいろいろ説明していただいたし、あと洋服から始めてっていう順番があるんですけども、例えば自分で買ったものとかが物をもらったりしたものっていうのがあると思うんです。そういうのはどのぐらいの頻度で物を買うとか、どのぐらいの頻度で物を買いましょうとか、そういう基準も設けているんでしょうか。実はそれ私の場合設けていないんです。You know, in her case, she doesn't really have any criteria, any rules for that. でどうしてかと
というと、この私の片付け法の特徴は自分のときめきが基準っていうことなんですね。Because her method is completely based on if you are impressed, if you get inspired by the item. この自分にとってどれくらいの期間で物の整理をしていきたいかとか、例えばどれくらいのものを持っていれば自分の状態が心地いいのかというのは人によって違います。Because it depends on the person how often you want to organize or how much stuff you need to keep around yourself. ただ私のこのときめくものを選ぶっていう基準で片付けをしていくと、本当に自分はではどれくらいが心地いいのかっていう自分基準が見えてくるんです。だからそういった例えばどれくらいで見直したらいいんだろうっていうそういう基準も自分で分かるようになっていく。だから一度片付けたら二度と散らからないっていう状態が保てるようになるんです。Because my method again and again is based on if you get inspired, if you get, the spark joy feeling, that doesn't really bring you back to the cluttering situation. It's not really depending on how often you should acquire or how you get the stuff in your room. Thank you. Next question. Next question. Yes. Hi, thank you so much for coming. My question is, I have a lot of things that I need, but I don't like, but they don't inspire joy. How do I find the balance between keeping versus discarding them? 持ってなきゃいけないと思ってるものもあるんだけど、気に入ってないものがあるんですけど、そういうものに関してはどういう基準が必要ですか？ちなみになんですけれども何ですか？具体的 For には。 example, what kind of Like items? GMAT study books and like very old kitchen utensils that I 例え haven't ば昔 replaced. から持ってる調理道具だとか本とかっていう内容ですけれども。なるほど。もし今の段階でときめかないけれども必要なんだよねっていう思うものに関しては、それは今の段階であなたの役に立ってくれているものなんです。つまりそれってあなたを幸せにしてくれているものということですよね。If you judge those items are necessary for you right now, that means those items are making you happy. そうなんです。なので今の段階でときめかないけれども捨てられないけれども必要って思うものは、結論としては堂々と取っておく。So even if you're not inspired by those items, but if they're necessary to you right now, you should keep them. Okay. でどういうふうに考えればいいのかっていうと、具体的な対応法をお伝えすると、ときめかないけれども必要なものは私のおすすめはそのものを褒めまくってみるっていうことです今の段階で。So one recommendation I can give you is that if the item doesn't inspire you, if you don't get the special feeling, try to talk it into it. Try to convince yourself that this is a good thing. This is a good thing for you. これをやっていくと、自分がこれはときめかないって思っているようなものでも、好きかもとかやっぱりときめくっていうふうにそのものに対して非常にポジティブな気持ちが持てるようになってくるんです。If you keep doing it, even if the item doesn't inspire you, you started getting positive feeling about it. これをしていくとお家の中全部ときめくものになっていくんです。So in this way, you probably find all the items you have in your house inspiring. I see. Thank you. ぜひ試してみてくださいね。Next question. Have you ever encountered, like in some of your clients, like my question is basically about the shared spaces. If you are sharing like a living room or the kitchen with somebody, maybe you want to keep it clean, or the things that are important for you are not that many, but the things that are important to the other person are the most of them, and they're just all over the place. So is there like a way to make it work? Something like, do you decide your space, like from this side? How does this? Can you speak up? I'm sorry, I didn't catch the whole question. I'm just curious about how to deal with the case when most of the stuff actually does not belong to you, so it's not your decision to keep it. 例えば部屋をシェアとかしてる時に自分のものじゃないんだけど、なので自分で決定できないわけじゃないですか。で自分にとってはそんなに重要じゃないんだけど、そういう時ってどうすればいいですかねっていう。一緒に暮らしてらっしゃる方の問題ってことですね。 Those are belonging to someone else, correct? で片付けをするときにすごく大事なのは、まずその片付けを始めるときというのはまず人のことは考えない。まず大事なのは自分だけの片付けを終わらせるということなんですね。You should prioritize to organize your own items
before you started thinking about someone else. でこれ大変申し訳ないんですけれども、本当に私がこの仕事を長年、10年以上やってきていて、どうもこう主人が片付けないんですとか子供が散らかすんですって言ってる人って絶対自分の片付け終わってない。So from my experience, in the past 10 plus years of my career, I've definitely seen several clients who keep saying that, oh, I try to tidy up my room, but my husband doesn't cooperate, my kids don't really cooperate. But if you look at clients saying something like that, they're the ones who are not tidying up correctly. っていうのが特徴なんですね。これはまあ本当に事実なんですけれども、 So this is true. ただじゃあそういうふうにじゃあ自分の片付けを終わらせた後にどういうふうに一緒に暮らしている人との片付けをしていけばいいのかというと、複数の人が一緒に暮らしている場合というのはその収納場所、その人のスペースというのは明確に区切ること。もうこれは絶対ルールとして決めてしまうというのがもう絶対条件です。I know you have to organize stuff no matter what. So the important thing is you organize your stuff and put them in your space. So separate the space with other people. So you take care of your stuff in your space and leave the other stuff and other spaces to the other people. で、じゃあこの部分は自由に使っていいよっていうふうに決めたら、あとはその人がその場所をどういうふうに使おうが全く気にしないということ。And you shouldn't worry about the space allocated to other people because that's up to them. That's their own business. How to use them, how to organize them. でもちろんはみ出しちゃダメですね。なのでこんなふうにルールを決めて必ずやっていくことというのがいろんな方と一緒に暮らしている時の片付けのルールです。Of course, you can set a few rules like you shouldn't really, anything should leak out or, anything should be exposed, stuff like that. But that's the best way to do with other people. Thank you. まずは頑張ってください。ありがとうございます。 Good luck. Hi, thank you for coming. Since you talk here about how to initially kind of purge the items you have, just sorting into what to keep and not, do you also have recommendations for then how you go about organizing the items that you decide to keep, or do you leave that up to the individual person? 例えば捨てないで取っとこうってものを決めますよね。そしたらそのものを取っとくものをさらに整頓するコツというのはお持ちでしょうか。はい、明確なルールはあります。 Yes, there is a clear rule. で、まず本当に収納の基本というのはもう同じカテゴリーのものは必ず集めた状態で収納していく。So make sure to organize the same items in the same category in the same spot. で実際に今の状態、皆さんのお家の状態存じ上げないんですけど、結構ですね、皆さん同じアイテムを分散して収納しているケースって非常に多いんです。だからこれを分散させずに同じ場所に収納するだけで非常に管理がしやすくなってくるので、それがまずルールですね。I often see at people's houses the items in the same category here and there. They're kind of scattered around. So my point is to put all of them together in one spot. なので実際に収納していくときも今回この物別のカテゴリーでご紹介させていただいているので、この物別に収納していきましょう。そして最後これ1個だけ一番大切なアドバイスをするのであれば、洋服の正しい畳み方を覚える。これで収納は勝利です。So as I showed you earlier, organizing by category is very important. And another important thing I can definitely tell you is how to fold the clothes. That's definitely a big key. Great, thank you. Thank you. Hi, thanks for coming here and thanks for taking the time to write the book. I have a friend who is, pretty serious hoarder with lots of stuff. And, when you ask him, do you need this stuff? Can you throw this stuff away? The answer is, oh, I might need it later. Or, I have this grand plan to use this in such a way. But of course, that never happens and, stuff just keep accumulating. I wonder if you have worked with clients like that and, what you say to them and, what the outcome is. お友達でとにかくたくさんものがあってもぐちゃぐちゃにお家の中にあってで捨てたらって言ってもいやこれは後で使うからそのうちいるからって言ってずっと取っといてそうしているうちにどんどん物が増えていってる人がいるんですよ。そういう人にはどういうアドバイスをしたらいいんでしょうか。片付ける気がない人へのアドバイスっていうことですね。Probably you're asking me the advice to somebody who don't even bother organizing? No, actually, it's pretty organized,
he can find things. It's just a huge amount of stuff that. Oh, so it's not cluttered, but he has It's- a lot of items. It's a lot of items, and it's kind of creeping into the corridor space and so on. You can't walk around in the house. 散らかってるわけじゃないんだけど、物がとにかく多いので、もう本当歩く場所がだんだんなくなってきてる、そういう状態の方だそうです。なるほど。で、もし私が彼のお客様であれ、彼がもし私のお客様であれば、私ははっきり言って物が多いかどうかっていうことは全く気にしません。If he is my client, I don't think it's important for me if he has too many items or not. 大事なのは本当にその状態でその人自身がときめいている状態で暮らしているかということです。I think it is much more important to figure out if that person is happy with that amount of items. なので片付けをする前にすごく大事なのは、私はまずは自分の理想の暮らしを考えてみるっていうことをやってみることをお勧めしています。So I would probably recommend that person to imagine the ideal lifestyle for the person. 自分はどういうものに囲まれていると幸せなのかなっていうことをまず冷静に考えてみた上で、自分にとってときめくものを選んでいく。この作業をやっていくとびっくりするほど片付けが進むようになってくるので、お友達の場合はですね、一番初めに今君は幸せかいっていうことを聞くのと、本当に自分はどういう暮らしをしたいのかっていう話を一回してみる。これもしご家族のお片付けでお悩みの方がいらっしゃったら、そういう自分たちはどういう暮らしをしたいのかっていうのを家族で話し合うっていうことも非常におすすめです。I think your friend needs to figure out what kind of lifestyle he or she wants. You know, what kind of, what's the realistic life, you know, your friend wants, so that he or she can figure out how much stuff to keep or what to keep, what not to keep, etc. And this is very efficient way of mindset for anybody. If you have somebody like that in your family members, you know, friends around you, this is really highly recommended. Okay, thank you. ありがとうございました。 We have time for one more question. Those of you that were lucky enough to get here early and got a book, Marie will sign them in the back afterwards. 本にサインをしていただく。Yeah, my question is related to something that as engineers we think sometimes a bit too much, that how frequently we should run a task. Like, should we run it in an online, think about it running all the time, or should we run it in a batch? So what do you think about organizing? What's the ideal frequency that you advise? Like, should we always be running in our mind, I just picked a pen, it's probably not that useful anymore. So, and should we always be thinking about it, or should we do it something like at the extreme end would be like once in a year, which is what I do typically, like at the end of the year in December, I think, all right, this is a bag for goodwill, this is a bag to throw, and that's like the minimum we do. So when should we do that? Like, should we do it like end of the year? Should we do it every end of the day? Or should we constantly be thinking about every time we like encounter a thing in our house or at workplace? どのぐらいの頻度でこういうお片付けのことをやってみようという頻度はどのぐらいがいいんでしょうかね。あとはタイミングですよね。例えば年末にやった方がいいのかとか、真夏にやった方がいいのか、何かアドバイスがあれば。はい、その答えを言うのであれば、この片付け法は1回やれば OK です。Well, my answer is, the only answer is just do it one time. そしてじゃあいつやればいいのかというと、はっきり言っていつでもいいです。私がおすすめなのは本当に今すぐやってみること。Talking about when you should do, my answer is right now. It can be any time, but do it now. なんでかっていうと、お片付けって本当に単なるお家をきれいにすることではないんですね。本当にこれから自分がどういうものに暮らして囲まれていきたいのかっていう自分の生き方を考え直す機会なんです。Well, the reason is it's not for tidying up your house, tidying up your living space. It's all about how you want to spend the rest of your life from now on. なのでぜひ私おすすめは今すぐやること。So I highly recommend you to do it right now, ASAP. 頑張ってください。Good luck. Okay. Any closing comments or anything else that Marie wants to say? 何かもしコメントがあれば。
はい、なので今日私のお話を聞いていただいた方、本当ちょっと不思議な片付け法だなって思われた方非常に多いと思うんですが、この片付け法がどうして人生を変える片付けっていうふうにこの私の本のタイトルが言っているのかという理由も本当に簡単にお話最後させていただきますね。I know the topic is kind of puzzling. It's very unusual, but as a conclusion, I would like to tell you why. で今皆さんいろんなものに囲まれて暮らしていらっしゃると思うんですけれども、はっきり言って皆さんが自分が今何を持っているのかっていうのって、何を持っているかってどう生きるのかっていう自分の生き方の意思の表れなんです。So I know every one of us has so many items. There are so many items in our life. But figuring out what items you have right now is figuring out how you are going to live your life. なのでこの私の片付け法で実際にやってみることって、今皆さんのお家にある一つ一つのものに一つ一つ向き合っていくっていう作業なんですね。それって本当にこれからの生き方をどうしていきたいのかっていうのがそれによって整理されていくことなんです。So my method is telling you to examine every single item in your life. That means you examine, you assess your lifestyle and the life you want to live from now on. なのでこの片付け法が終わった時っていうのは、本当に物に対しての自分にとってときめくかときめかないかというだけではなくて、自分の例えば人間関係だったりとか、仕事の進め方だったりとか、自分の選択基準すべてがそれによって自分がときめくかどうか、それによって自分が幸せになるかどうかっていう基準で選べるようになってきます。So once you find out the inspiration from every item you have, you probably learn the inspiration on how you want to live, how you want to work, how you want to be succeeded, how you want to make friendship, etc. この自分のときめき基準というのを一回身につけてしまえば、これからの選択に迷うことはありません。So find out your own inspiration point with item and with your lifestyle. なので今日私のKonMariメソッドを聞いてくださった皆さん、ぜひ一つ一つのものを触ってみて、それが自分にとってときめくものかどうか、ぜひ試していただければと思います。Thank you for listening to KonMari Method, and please touch each item you have and feel the inspiration from them. Thank you very much today.